Kënë. Kɔc bɛ̈n. Ë kɔc. Cï ke nyuɔ̈th nhial cï. Dït cɔl wul Totot, wun wäl Bret. Dït cɔl ma wun Totot, ma wun wäl Bret. Tɔ̈ metanic. Ake dɔɔk. Ŋa cï puɔl idun? Ë Makir. Kɔc jai ë malɛc cï rɔt looi. Kë cï rɔt looi. Akɔ̈l ë tuɔɔc arëët ë go kuny ke thii ke nɔm. Dït cɔl wul Totot kan ke cieŋ jalaba thith. Wun, aye wun bï piɔ̈u ë kueer wun thiëc wun diɛ̈n. Ka bï thiëc wun. Yɔŋ wïn jam aya. Yɔŋ wïn jam aya. Piɔ̈u yït. 2-0 we kɔc jai. Yan 2-0. Dol Ajuɔŋ jɔl a Isak. Dol Ajuɔŋ yïn cï thar wɛl. Dol Ajuɔŋ jɔl a Isak. Dol Ajuɔŋ kuɛc. Dol Ajuɔŋ jɔl a Isak ar dɔm kɔc daai. Wa tɔ̈ Maluɛl Tuk. Tɔ̈ Maluɛl Tuk yïn. Raan baric. Guac raan, guac raan dït, raan dït acï dhɔŋ. Pɛl këden looi, looi nhial, ku pɛl cï kuɛn ë lil. Cï kuɛn ë lil ma cï muɔɔt. Dït cɔl ma cï muɔɔt bï mac tha. Raan nɔ̈k lɔ. Raan thany. Ë ca nyuc a. 2-2. Equalizing. Dït ë cɔl 2-2 in English. Agar ale comeback cïlic kɔc daai. Ë cɔl comeback cïlic. 2-2. Dït ë cɔl 2-2. Dït ë cɔl ma wun deŋ ë lɛ̈k wa yït ë 2-2. Ë thany jënë, ë thany jënë, thany cït piny acï raan cɔt. Path arëët bär ajɔk. Dït ë cɔl Makuëny kɔc ku duaar. Washington. Dït ë cɔl Dhetem ke bɛ̈n bei. Kɔny Thɔn Atim. Jual. Yïde 2-2. Magara kam bak acï looi wek kɔc jai. Yaŋ ë 2-2 mïth ma. Akɔ̈l ë tuɔɔc, ë tuɔɔc, ë tuɔɔc, ë tuɔɔc, ke cɔl many dït cï tuɔɔny apuɔth. Akɔ̈l ë tuɔɔc. Tuɔɔc, tuɔɔc rac arëtic. Ee këdït cɔl 2-2, dït cɔl Dhetem Madina Awer. Dhetem Madina Awer, Dhetem Madina Awer tɔŋ Magaar ke bɛ̈n bei. Dhetem Madina. Lɔŋ ë cɔl yï rani. Lɔŋ. Pan wën adui. Gaya thany ke Dhetem. Dhetem Madina Awer. Ka thany ku duɔ̈k nhïïm arëdït cɔl Cɔny Ajuɔŋ atɔ̈ tɛ̈n. Lɔŋ kɔc acä. Ma kek ayeke yiɛ̈n leŋ. Dït cɔl Sultan Mayen. Yen aya muɔ̈th piny Juba. Yen aya muɔ̈th piny Juba. Yen aya muɔ̈th piny Juba. Thiëk Akɔc. 2-2. Many dhaŋ de muɔc yic ku piny ril wɛl wɛl. Piny rëër ke cï piny gal mec. Bär Ajɔk. Bär Ajɔk, ŋuë la tɔ̈u ë? Ŋuë la bɛ̈n ë? Ŋu cï la bɛ̈n ë? Ke yï la tɔ̈u ë, raan dɔ cï duɔ̈k kɔn lui. Ë cie duɔl apuɔth, ë cie duɔl apuɔth, ŋadï, atuɔc. Ë kën ke jäl atuɔc ke. Go raan yï cï lööny atuɔc. Ajama be nɔm thɔ̈ŋ ka akuma. Ka ca akuma jama kɛn ka riɛl arëët. An ariɛl yïn awär. Yïn awär. Akuma bɛ̈r kök acie coth. Ye ja coth ënɔ ka cït ke pe, ka cït piny. Acït piny. Acït dɔŋ de, piny acie kuɛth. Aca yïn ë be weec aba dït awɔr piny ka piu ala yïn ke yök. Ka piu ala yïn ke yök. Ku piny dɔ thiɛc tï. Ku piny dɔ thiɛc tï. Path arëët Bär Ajɔk. Mane akuma acie coth cien. Cie coth cien. Akuma bï lo yïn galat. Kuɔŋ wën dhaŋ, kuɔŋ wën dhaŋ mac yic. Alo ai raan cï kɔc wuɔ̈r ke yïn dhaŋ jɔ mac yic bï riɔ̈ɔ̈c. Raan ë cï. Anyar Maluk. Oh, Anyar Maluk. Acan akuma, acï kur macakil yïr kɔŋ dur ke baŋ baar. Akɔɔr bï yïr kɔŋ dur ke baŋ baar bï piath. Ai. Aluel Buɔŋ Agɔɔk, ayuït athik thok, yuït kɔc dït ke baŋ baar. Ke Buɔŋ Agɔɔk ke luel. Buɔŋ Agɔɔk wala ayuït baŋ baar, kɔc dït athik thok, yuït akur bï naŋ. Ariɛɛr. Ala këran yuït ka bɔ̈. Wala këran yuït ka pïnë. Dït ë cɔl Alony Matut. Kɔc mɛt kɔc nhïïm ka kek aa jɔkë door. Kɔc daai luɔi kë ciɛɛr ke dït ë cɔl Alony Matut dït. Alony Matut dut. Alony Matut dut abɔ̈. Dït ë cɔl Matut dut. Nɔn bï wël la wun ke piŋ kɔ̈r rok. Juëët kɔc dut ke baŋ baar thiek thok. Leŋ ke nyiɛc leŋ, ka bï yek dït cɔl Cɔny Ajuɔŋ. Cɔny Ajuɔŋ ka bï yek leŋ. Tïŋ ke bï yek leŋ lɔ̈ŋ kɔc ke dut. Ku tï akuɔc yer rïc tiɛŋ ke bï yek. Dït cɔl Awal Ajuɔŋ tɔ̈ kï lɔ̈ŋ run. Ka ɣöt nhom cï lec. Ja döŋ ke nyin, ja döŋ ke ɣöt nhom. Ku kë nhial loi rɔt ye käŋ? Kë nhial loi rɔt akɔk ke kek thon. Aa, kek thon. Thiɔ̈k ja döŋ kam ya Alony Matut dït. Ka ŋöl aciɛk. Acan kɔc kut pan bï löŋ nhom ëkööl kɔc ë pan Aliap ëbɛ̈n. Alony dun kuan. Ku aŋöl aciɛk. Amïth pan Aliap ëbɛ̈n. Akek anɔŋ akut nhom. Ke wek kɔc baai, ka aa ke yɔ̈ɔ̈k aa wek, kek aa wek köl apuɔth ë dɔ̈ɔ̈r. Bï kɔc baai bï ke ŋeer, ke kut pan. Wën wek kɔc Amerika, wek kɔc tënou, ya ŋöl aciɛk, ka Alony Matut aa wek köl ë dɔ̈ɔ̈r. Ai. Puɔth arëët Bɔ̈r Ajɔk. Këdït cɔl Bɔ̈r Ajɔk, ajak kɔc kut kɔc nhïïm, ka ja bɛ̈n, ka ja döŋ. Këdït cɔl Alony Matut dït. Raan bɛ̈n bï jäl. Raan bï jäl ke këdu. Juëët abï yiëk këdït cɔl Cɔny Ajuɔŋ, Cɔny Ajuɔŋ aciɛk. Cɔny Ajuɔŋ ke yek leŋ lɔŋ kɔc ke dut. Dït cɔl Buny Riam Valen. Puɔth arëët. Yeŋö cï lony? Ye thɔn cï lony. Ë duɔc aguɛ̈r ke piny. Wa ja tïŋ. Puɔth. Dït cɔl Matut dut acie röt dït acie ke ŋaŋ ŋaŋ cuat. Ɛn cuɛt käŋ ke dɔm raan, raan dam raan. Wak apäl acie. Bï ja päk tënë dollar ja puɔk ke mɛn. Ke yïn guac. Ja ja nyic nhom ayaŋ thok ke 3-2. 2-2. Dït cɔl Matut dut aca kan door. Rɔt liap, rɔt liap. Cäŋ lɔn aman. Matur. Cïmën luel ayï raan kuany Matur dut rɔt kuany juandu. Raan kuany Matur dut rɔt kuany juandu. Wun ye ke piŋ ke kɔr wok acäŋ juan. Aye juɛn tuɔɔk mïth America. Amit outside. Juan dït yic. Acie juan kor, acie juan adek yic. Juan dït akuany yïn en ka la wïl. Patur. Patur. Matur. Dït cɔl Matur. Ë liu liu wei ë lööm wala la dït. Matur. Col Diŋ. Agara kënë nɛn akït ë guɔ door. Yïn cɔl Ayan Dït ë nyuɔ̈th bäär. Aŋual yïn Matur ë bɛ̈n. Magara ŋuɛ̈t kënë guɔ door. Abel alɔŋ Magar ke baŋ baar ke wɛ̈t kɔc dït. Tur dït ke wäär röör kuany ke cök. Tur dït. Tur dït. Thiai nya. Moc piny ya thiai. Dït, kɔc aa ye të rɔŋ Magar ke kɔc jai. Dït kɔc dït, thukul bɛ̈n kom ya. Cuɔl ama Tur dït. Akï ŋuɛ̈t ë kë raan go door Magar. Kɔc ka cäk ë guɔ tïŋ, kɔc da gup yɛr cai. Gup yɛr cai. Raan wën liɛr ke. Ke wën adoor ke liɛr ke. Thiaŋ de tui, thiaŋ de tui. Yen kë rɔt cuɔt, yen bï ta senior. Ko bä malek. Many wo. Tɔ du piny yïdï. Ana buk aba yök. Dït ë cɔl Awur Macuɛɛt tɔ piny piny. Wur rot dït, dït ë cɔl Maluaŋ Gäräŋ. Tɔ piny raan bï dɔm lɛ, bï dɔm lɛ bï tariga ba. Dït ë cɔl Aŋöl. Wala wala raan Kuator ya mony dït, mony dït wala raan Kuator. Cï jam adec. Cï jam adec lɔ ke jat duɔ̈n an thïn, jat duɔ̈n an thïn, jat duɔ̈n ŋuɛc. Dït ë cɔl Peter Keny. Dït ë cɔl Cak raan nɔ̈k. Cɔl Cak nɔ̈k raan gɔc. Yeŋa yïk leŋ? Yen cï bäth ke yï wek leŋ. Yeŋa? Ye cɔl Wur Macuɛi. Ani yuit rɔt tɔ̈u, rɔt tɔ̈u, tëden cï rɔt thian, tëde cïn mɛn anyï cen. Dït cɔl Sultan Mayen, thank you so much, yïn walën. Dït cɔl. Gam rek. Gai. Gai. Cudi. Kuath Cudi yïn ayaŋ tïŋ ëdï? Yïn ayaŋ tïŋ ëdï Cudi? Ana ayaŋ tïŋ ke kuath. Ke kuath. Bï raan nu naŋ bï looi. Bï raan naŋ bï looi. Ana wac bï looi. Ke bï looi. Ka bï kɔc. Ka bï kɔc. Yïn ajak ke bï kɔc nyïn yek de. Acïn ke bï looi, ka bï kɔc. Acïn raan dï riɛr. Akuan cïn yök. Aluɔk acï ka ca nu wa thɛɛr. Ku ye guɛc ye ku. Ku ye guɛc ye ku. Ku ye nu wa guɛc ye ku. Aŋöl. Yïn cɔl Aŋöl Mathɛɛn. Na jama tur guɔ̈p en awal ke la thïn bï nɔ̈k. Yïn cɔl Aŋöl Mathɛɛn ya dɔ̈ɔ̈r. Sure. Yïn cɔl Aŋöl Mathɛɛn ke jëmën. Aŋöl jëmën. Yïn cɔl Aŋöl. Duɔ ciëk. Yïn cɔl Aŋöl jëmën tueny. Aŋöl jëmën tueny. Yïn cɔl Aŋöl kɔc wäär röör kuny jɔɔc. Yïn cɔl Deŋ Lec. Deŋ Matum. Wël ye jɔ. Yïn cɔl Aŋöl ye jɔ. Makurdut. Ye wä cïn jɔu amuk ye. Jɔu ke dɔmi. Dɔmi. Ka jɛn ŋa jɛn? Wɔ ke bɛn piɛth ba. Acïn ke bɛ lui. Kɔc kɔn lɔ ŋödï? Kɔc kɔn kɔn. Kënë ke raan cɔl Kuejök. Kuejök. Kuejök Marial. Ë Miriel thɛɛr. Ë Miriel thɛɛr. Akë guac. Eh? Cïn guac. Ë kɔc ya ŋun abɛ̈t. Ya ŋun abɛ̈t. Ya ŋun abɛ̈t. Fi Madina guac rin ke bɛ̈n fi cïn abɛ̈t. Ya ŋun abɛ̈t. Path arëët wala. Bɛ̈n kamanda. Kamanda. Yïn cɔl kamanda Makurdut. Makurdut. Yïn ë lath kir thɛɛr cï da yɔr röör. Ë lath kir thɛɛr. Yïn ë cɔl Makurdut, yïn ë cɔl kamanda. Ë yɔr wei ke yï kërë. Luny Maturdut. Lony Maturdït. Lony Maturdït ke raan yïn baai. Mac piny, mac piny. Anyïr kɔc dït kakë. Ku abɛ̈n medanic. Aja yïn bɛ jäl gok abɛ̈n medanic wën thɛɛr. Alony Maturdït arë dɔm wën thɛɛr. Daikë, dït ë cɔl Aŋöl. Lony Maturdït. Lony Maturdït. Aŋöl Aciëk Alony Maturdït. Lony Maturdït. Lony Maturdït. Aye clear, ka luel ake clear before kï ke röt guɔ dɔm. Na cï clear, ka luel ake dun acie clear, yïn Makur. Dun acie clear. Aya Lony Maturdït ka Aŋöl Aciëk. Guelir. Malual tuk yïn. Ka dhïc na tɔ̈ rin. Lony Maturdït. Lony Maturdït. Lony Maturdït. Lony Maturdït. Lony Maturdït na cï clear, ka luel ka cï clear Makur. Aŋöl Aciëk. Matur, Matur, wacë Matur cuta. Dït ë cɔl Lony Maturdït. Aye clear, ka luel ake clear. Thiëk arë dɔm thɛɛr Maturdït raan dɔm cin, aca Aŋöl dɔm cin riɛɛr. Kɔr yïn wala cïn kɔr yïn Aŋöl yïn atam riɛɛr ba yïn miɛt thïn. Tariga jic. Lony Maturdït. Arë dɔm ke cin, arë dɔm cin, cin arɛɛr cï tek tek alɛ. Aŋöl kï cï thar wɛ̈ɛ̈r. Bara jɔk yak abɔdɛ. Turdït. Kuc ëbɛ̈n. Share with my guy. Aya Lony Maturdït ka tɔ̈ medani. Arë dɔm, arë dɔm, bï thɛɛr, arë tɛŋ röör, ku ka jɔ kɔr bï dhuk thïn. Lony Maturdït, kɔc dut cuɛɛi. Ŋɔl kan ë cin ŋa cï röŋ yic. Ŋɔl kan na clear, luel akë clear, yïn atɔ̈ ë thar tɛ̈ɛ̈n. Ala në cäŋ ma ŋuak bol yam na jɔŋ ka. Akërë go dɔm kɔc daai. Cï dɔm cin. Kor bï mal dut kɔr bï kɔr cök. Ŋɔl ëmɛn kɔc dɔm cin batal. Bara jɔl tɔ̈ gam rac. Ŋɔl kɔc dɔm cin, ëmɛn kɔc dɔm cin batal. Ye ŋa bï Adam kɔ̈th ke ja kan woi? 1 minute ini. Luel akë 1 minute wek kɔc daai. Ya Ŋɔl ka Lony Maturdït mïth an apuɔth bï kɔc. Aŋɔl ka Alony Matudït. Kɔc kë lui beet niɛ. Aŋɔl ë mɛnh kɔc dɔm cin batal. Alony Matudït mɛnh kɔc dɔm cin ëkëma. Dom cin kë rɔm ke dom cin. Kɔc kalath kɔc daai. Yuiit ë draw 2-2. Tënɔ? Duany Gɔ̈k. Yen kor bï jam muthul. Raan tuɔ̈c wä kë wutau. Acïn jam duɔ̈r kën, acïn jam duɔ̈r kën. Ë wël acï luel a ɣön tuc en akë bɛ̈n wok adaai bɛ̈n. Wɛ̈t cï luel dɛ̈t acie wɛ̈t tɛ̈t dɛ̈t. Ku cï wek kɔc daai cï wek dɛ̈t. Aluel a yuiit ë amalec. Ë taric amalec. Kamanda. Aywa. Cï wït wën thok kam kam. Wït thok. Kam kam. Ana kuc kɔc, ana cïn jam yen. Cï raan ca tïŋ. Cï raan ya tïŋ nɔn. Aluel ake 2-2. Ake 2-2. 2-2. Acï raan cï guai, guai, cï raan cï guai. A kɔc wei ŋa yeŋö? A wei raan col. Ye wei ke tïŋ. Ye dït. Roro. Path bär ajɔk. Bär ajɔk. Ee kë duɔ̈n ënë raan kɔc kedhie, ana kuɔth bï yï kɔk dut jäl ke mit puɔth. Wana kërë baŋ baar bï puɔth, bï jäl ke mit puɔth. Ana kɔc puɔth. Adi raan guac. So, kɔc ke kɔrɔ ke bï wïc. Yɔŋ gai raan guac. Gai raan guac. Wo yïn bï. Abï da gam na cïn këdɔ. Ali abï gam. Dït cɔl Marial Awan. Dït cɔl Marial Awan. Marial Awan. Marial Awan. Dït cɔl Marial Awan, Marial Awan ke guɔ̈r kɔc wën a jɔŋ wala yök kɔc daai. Marial Awan atɔ̈ medan ë bɛ̈n kro. Wën a wär nhial wek baai. Dït cɔl Marial Awan. Akoor ke guɛl akop guɛl aŋot la ŋot. Lion ŋɛny ë kuath. Marial Awan. Mɛnh kro. Ke mɛnh wɛ̈ɛ̈r guac dun ŋadi, dun Ajuɔŋ. Guac dun Ajuɔŋ wɛ̈ɛ̈r. Dït cɔl Marial Awan. Marial Awan. Amï daar ka muɔc ke wɛ̈t ka kuɛi, wɛ̈t ka kuɔi, wɛ̈t ka kuɛi. Ka naŋ ë wul dot dot. Dït ë cɔl col diɛŋ. Amï daar ka ke muɔc ka kuɛi, akuɛi ana wul dot dot, ma wun wal bërë ra kɔc kero nyin kɔc kero. Amï daar ake ye kɔc kero ne kɔc kero ke. Ka la lɔŋ mi daar tëtui. Abï nyïn miɛn mɛn wek kɔc daai. Yïn cɔl wani Macar wal William, wun tɔ̈ Dor atɔ̈. Tɔ̈ Dor abï Macar, ka wani Macar. Wani Macar. Yïn cɔl wani Macar. Yïn raan kuc wani Macar. Wani Macar ka tɔ̈. Bube, yïn cɔl wani Macar. Ke raan a support. My best friend. Wani Macar. Wani Macar go. Wani Macar go. Macar dït. Wani Macar. Ka wani Macar, wani Macar. Ya kudu wani ni le ba. Cɔl wani Macar. Wani Macar ka na tek lo juer. Jaka jal jaka lo. Jaka lo ror wani Macar. Ke raan ya paan ka kɔc message pɛn. Yeah, 1 minute bas. Wani Macar. Macar, ke Macar, ke na kɔ̈k ka thieth kerou. Dït cɔl wani Macar. Lëŋ kan. Macar. Dït cɔl wani Macar. Macar. Dït cɔl wani Macar ke lɔ. Yïn kuc wani Macar, wani Macar Deŋ le cï kuany wɛ̈ɛ̈r. Wani Macar. Wani Macar ko war. Ke raan dan ë wo paan ɣɛn bï lɔŋ wïït. Aye kura ke dït cɔl thïn bï rou. Arsenal inak. Ka wani Macar ka kɔc juëc. Macar. Wani Macar. Wani Macar. Ban ren no, ban ren no. Macar. Acï piɛth thïn ë tök bas. Macar Biri. Macar Biri. Adï lɔ na Biri, Biri kiden, kiden. Ŋɔi, aŋic raan bï nɔ̈k na. Kuma kï ŋudu atɔ̈. Kuma kï ŋudu kak atɔ̈. Ye ŋu kënë? Aluel ajuëc raan bï raan thou. Bï raan thou. Bï raan thou, bï raan wiët, bï raan thou. Bï raan thou tɛ̈n. Ë wani Macar. Ë wani Macar. Ye me lual ma wudi kɔ̈k, ajuëc de. Ye. Ë wani Macar, yen ë raan cï bɛ̈n bɛ, payam ë tɔ̈ mɛk ëbɛ̈n. Payam ë tɔ̈ mɛk ëbɛ̈n. Ai. Ëna ja path. Yïn ka cï path. Abënë nhiaar tui, ke raan cï path baai tui. Ë pɔl tui, raan bï jɔny nɔm, raan bï ja piŋ. Abï ja piŋ raan bï bɛ̈n. Raan bï bɛ̈n medani. Ai. Diɛɛr cɔl wani Macar, lëŋ ku tïë ca diɛɛr, lëŋ diɛɛr cök kerou. Diɛɛr cɔl wani Macar. Gal, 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 wa math. Yen en. Macar. Macar. Acï raan bɔ̈. Ë raan lir. Ë lir raan bɔ̈. Lual ma wut. Wɛ̈ɛ̈r yuɛ̈r gal yï jɔn nhial. Ka nïm ɛn. Kuɔl arëët. Deŋ Lony nɔ̈k, pan wään ë Bilok. Wän ë Macar wul dɔ̈r ëbën. Wul dɔ̈r ëbën. Wul dɔ̈r ëbën. Wul dɔ̈r wän ë Macar. Wul dɔ̈r. Yï wul dɔ̈r ëbën, wun Walbret. Wun Walbret. Ke wul dɔ̈r. Yï dï gal wek kɔc daai. Wek aa ke yɔ̈ɔ̈k luɔi kë pɛ̈nyda luɔi kë share. Kënë your face, the Liap community. Wul dɔ̈r. Man nïn cï rɔt jɛt arɔ piny wuɔl, atɔ̈ ya thïn atɛ̈n. Ma wun Walbret atɔ̈ thïn atɛ̈n. Dït ë cɔl Majöŋ Ayɔŋ atɔ̈ ya. Dït ë cɔl Jɔŋ Parac atɔ̈ ya. Ajuac acï rɔt nyuɔɔn riir. Macur. Ke raan dɛn yeku pan kënë Macur. Ke raan yeku pan kënë dït ë cɔl wän ë Macar. Dït ë cɔl wän ë Macar. Tɔ̈ kuɔt. Kor wa kala tɔ̈ wän ë Macar. Wul dɔ̈r. Wul dɔ̈r acie puɔ̈th thany këden. Wul dɔ̈r wän ë Macar. Dït ë cɔl Samuel Keifik, dït ë cɔl wän ë Macar, ë raan cï min many thaa. Many ye tääu, atuny arëëtic. Na tɔ̈ ke wul dɔ̈r, ku na tɔ̈ ke dït ë cɔl wän ë Macar. Ku an, amuk kamera, bï ja caar, bï ja piɛŋ. Wän ë Macar ke wul dɔ̈r, wek kɔc daai, abɛn jäl kek du. Jiɛl yï mec cök rɔt, ke la yïn acï wän ë Macar acï rɔt be yök ke wul dɔ̈r ë köölë. Wul dɔ̈r, ke wän ë Macar arë yök fi medan Malual Tuk yïn. Macur. Ke raan nu ë pan kënë wän ë Macar. Ya pan kan can ke ane pan kam dan ke juro ka yi. Pan a cuk bän wo kɔc piny. Ane jama ka cï muɔny jur acï bɛ̈n ku muɔny jur abï yït pan ane dɔ̈ɔ̈r. Kënë abï wo lɔ pan. Ku ka bï la yït dɔ̈ɔ̈r ke raan ya pan kan we kɔc daai bän lai. Apuɔth arëët Macur. Dït ë cɔl Abraham wën ciëth nɔm paat kan. Wän ë Macar, na raan lëu bï wo lui paid ke bï 100 dollar, 100 dollar. Wok a lui paid man. 100 dollar. Aye raan kor bï wo lui paid 100 dollar ke wän ë Macar wul dɔ̈r ë showing bï wän ë Macar. Macar dït. Paat fi payam Tombik. Macar. Wän ë Macar. Macar dït. Ënë cɔl Macar. Ë thɔn bï rïïp ɛn. Ke kaat, ke kaat. Puɔth arëët. Dït ë cɔl wän ë Macar. Na 100 dollar tëtɛ̈n, ka lok a lui paid again now. Macar. Macar. Kuac ka dɔm thok mɛn wek kɔc daai. Kuac ka dɔm thok mɛn. Bï lor kuac ëmën, thok kuac ëmën abï dɔm thok wän ë Macar. Wän ë Macar wek baai, mɛn cï bï many thaŋ. Thok kɔc ëtɛ̈n. Acie lɔ ke bï jäl lɔ ke thok je niö thok. Wän ë Macar wul dɔ̈r. Ë raan tɔ̈ wän ë Macar thar ke kuɔc, wän ë Macar ë showing. Dït ë cɔl Apiu Kuɔl, wal bï lui paid ke yï. Samuel KC, mia mia. Lual meth wal dɛt mia mia diɛt ba cuk ɛn mɛn mia dollar. Macar wuk cï wol gut. Wul Todot. Wul Todot acï thor tuŋ. Wani Macar thor tuŋ. Tuŋ cï Wul Todot ta Macar lɔ piny. Acie nɔ̈k. Acie wol nɔ̈k. Ana wol wani Macar. Raan jɔt, raan dït acï jɔt. Ui. Wol nɔ̈k. Wol nɔ̈k. Wol guac, wol guac. Wol guac. Wol guac, 100 dollar ziada. 100 dollar ziada. 100 dollar. Ani lui pet 100 dollar man. Big Show. Dït cɔl wani Macar. Dït cɔl wani Macar bin. Wani Macar ala ko nɔŋ e cuwi. Yïn raan bï wani Macar nɔŋ en. Yïn. Ka yïn aluɔk adï? Wek ade rɔt kor ba kɔc wani Macar cök. Wani Macar nak raan bï raan thou. Wani Macar. Yïn ë cɔl wani Macar. Yïn ë cɔl Samuel KC. 100 dollar tɔ̈ ke rɛ̈t bï. Wani Macar raan yɔt kɔ̈u. Cï nhom cuɔɔk ku yöl raan kɔ̈u ku cï raan juëc tamam. Ku dït ë cɔl Wul Todot cï wani Macar cï juëc, juëc dït akërë. Manit cï rɔt ke tɔ̈ medani. Jɔl a jɔŋ parac aja wok adhum randɛn. Wani Macar. Wani Macar të cï kan yuɔt deŋ lɔ yuɔt. Këdït ë cɔl Apit Kuɔl. Aguɔ lɛ̈k wën thɛɛr mɛnh ma. Macur. Aguɔ gam wën thɛɛr, akɔc. Akɔc tɔ̈ live ka ke gam. Anyal kɔ̈k dït. Eŋun. Apath ŋö we thiëk ë jur arëët ke kɔc dut? Wek aa kɔc wudut. Aye kɔc du lueel amï daar kuɔk rɛ̈ɛ̈r ke wok athök. Wani Macar anɔ̈k medan arɛ̈ɛ̈r ke cï nya liɛr cai. Talaja barit apath. Macar ë mɛnh tuc akër. Raan cï ja döŋ nɛn këdït cɔl Cut Mɔr Puɔl. Wani Macar bï dhöŋ nɔm. Yïn naŋ ŋu? Yïn naŋ ŋu? Cï deŋ ŋuan wɛ̈ɛ̈r wala cï guac arëët? Acï ŋuan. Akuat ke thiɔ̈k. Akuat ke thiɔ̈k. Ke thiɔ̈k? Wol be yïn mïr. Yïn mïr. Raan ke bäŋ yï thïn. Wan nu cï thïn. Ka cï kɔc yï guɔ ka cï ke guac ye. Wan ë Macar. Ku ka puɔth ya can bï a bɛ̈n. Ku yïn aluel aka cä röt thëthin. Ka we jac yïn röt thëthin. Yïn thëthin yï ya. Ya thëthin yï. Raan liu lɔŋ tök. Ku të raan thëthin raan bï lëu raan ayï. Ee skill. Oh, anɔŋ ke cɔl skill, raan aa kë thïn. Riɛɛr kë dït. Riɛɛr tɔ̈ yɔm. Ëmën bï waraga bï lɔ. Ëmën bï waraga bï. Ŋa ë waraga? Wala bï dhum, cï wala ca dhum, ɛn adhum. Ayi. Bï jɔ naŋ raŋ na cï bak dɛn ŋënë. Ɛn adhum wal. Na jɔ la dan, jɔ dan adhum wal. Dït ë cɔl wën Macar raan thöl nak. Wul Dodot acï thöl nak. Victor. Muɔr piny. Rala. Wade Macar. Kedi man. Ku kë nak lɛc, kë nak lɛc dït ben we puɔ̈l. Lɛc dït kɔ̈k adë cï. Big Show. Akër. Akër wɛ̈ri. Akër wɛ̈ri. Oh, ye cɔc, cɔc ajuɔk. Very good. Akër wɛ̈ri. Ku jël kɔc jak baai. Ayi cɔc ka du ka bï warɛga ke jal. Ye cɔc ka du loi. Ka du loi. Acïn ke ka thok bak. Kënë ke jɔ wɛ̈r akër. Ku cï pap ë tɛk ë dït ɛn. Ye rɔɔth. Big Show. Ina bï lɛ̈k yen ala paap ŋinë. Ayaŋ athöŋ nɔm abac. Athöŋ nɔm abac. Athöŋ nɔm abac, ku akën ka lëu cöök. Ku anɔm mɛnh jam ya ka ŋuɛm ka thok thok. Piny tui. Ayaŋ ë thok lel, bï riir dït kɔc ë bï riir. Ka kuan ë ɣath ba cï lëu bï baai ka lɔ ka bï nɔŋ en raan wala cï lɔ je ma jal yök en cie raan bï jal bɛ̈n cien bï jam ca den. Kuan. Apuɔth ayï ŋa? Ɛn ë ke cɔl Manyaŋ. Bara jam pulu. Gai. Gai Marial, dït cɔl Gai Marial. Wa jëm bï looi anyiɛc ke kɔ̈k. Yï Madiäk. Madiäk de. Wani juk. Mabër juk. Juk kuë en kɔc ke thiëc ke yït. Ka pal juk kuë. Ajuɛc acït ajuɔl. Ka thiëc ajuɛc. Kul nhial. Kë bï looi. Kuath arëët. Kuëni. Ye yïn ka baai piny tën. Cïn bä ruɛɛr adiɛ. Aya näk ë kɔc thiäk ë. Kɔc thiäk. Jïn ye këdït cɔl Acɔŋ Kuan. Wɔ ya dït. Kɔc daai ŋö we guɔ̈r yɔc bɛ̈t ke dɔc na 1K dollar mɛ. Atɔ̈ we cï rɛɛc. Ayök kat wek acäk rɔt lui pet, wek aliäk liäk ke wuɔl acuɔ wit ni wuɔl. Wani Macar acie raan, raan ë kan car cin. Samito Garaŋ Acuɔt. Ye kɔc adït leŋ. Akuɔc kɔc ja gut ke kɔc adït ënë. Malual tuk ënë Wani Macar ke dït ë cɔl Wul Totot cï nɔ̈k. Wek Deŋ Lony acï nɔ̈k, Medan wɛɛr tui. Deŋ Lony wiit. Dït cɔl wul dhiëëu raan yuet kɔ̈u cï lec. Ya tekec raan ŋɛn cï nhom cuɔk ayïn ja ya tekec. Raan yuet kɔ̈u cï lec. Adiaga gulanu wa. Yïn ë cɔl kuny riääk ë yiɛk week. Kën ma bur biak në aldi. Bur cuk. Bur cuk. Bara jɔk. Bara jɔk bara. Apath ŋu jɔl a looi kam ë wul dodot ke wan ë maca. Acïn kë jam lëu muɔny. Kë dït ë cɔl bara jɔk ke rïp rïp bï puɔ̈r yak. Kɔc aa kɔc baai kedhie, ake yï puɔ̈u duɔ̈n ë dït raan bä puɔ̈u naaŋ bï dun jɔ yï puɔ̈u. Ënë kɔc kedhie. Ëën, wo ca wan ë maca. Ku aye kɔc cä kedhie, anɔŋ cï rɔt looi, ka cïn ë lui yen. Kë jɔt ë jat ë thïn kï. Ke kɔc acï puɔ̈th miɛt, kë cie raan ë tɔ̈ tɛ̈n. Ëmënë wek kɔc baai, kën akɔɔr ba lɛ̈k wek, yak röt dany yic, yak röt nyic, kë ke wek tiɛt töŋ luɛl, yen ba cam miɛt. Aya lueel këlä, because social media, yïda kakë ba la tïŋ apath, yïda kuk dït dït acïn wuɔl baai. Kakë ba luk luk raan a wul aka yïk atekic. Wa kam ke jam ala ke yïn, wa jam raan akënë yïn. Awek abo lɛ̈k feedback. Wek acuk lec. Apath bara jɔk cï wuɔl guac wala kën guac? Yït. Wuɔl. Ane puɔ̈u duɔ̈r rɛ̈t. Bara jɔk akam ka jak ke puɔ̈u duɔ̈r rɛ̈t. Ke puɔ̈u duɔ̈r rɛ̈t. Kɔc jai wek aliɛm ke luɔi ke page share, Aliap community luɔi ke share. Luɔi ke our page luɔi ke share, Aliap community. Luɔi ke share and follow our page also. It's all Aliap community. Wek Aliap community luɔi ke share. Dït ë cɔl Ayuɔm atɛ̈n ajama wek kɔc daai wek acä ke lek ke yiic. Cï gäi Marial jam yup kɔ̈u. Padiɛ gut an ë mɔn mɔn. Yïn liam nɔm mɛn. Duɔn anɔm mɛn. Mabir cï kuëi ke bän bei. La Mabir cï kuëi ku cï tïŋ apuɔth ka yïk raan, bï raan de bï baar, ba raan du lɔ luɔi miss. Yɔl Mayan ku Dual në walë. Jiëk röt nyitiɛŋ. Dhal wek a kuran ca ca. Acï ke luel wa ba kërë wa. Cï luel ëdï. Cï la jam muɔth. Apuɔth. Apuɔth ë Bakir. Dït cɔl Bakir ë we muɔth. Kërë mi jial. Dït cɔl Monday. Monday kan. Ŋäni ke ciɛr piath ë cï rɔn. Kɔc daai ke dït cɔl Monday ë cuɔ wïïr. Kɔc cï kan ke lui bet ke kën. Dït cɔl Monday na rɛn kɔr mia mia. Ëdë gut ë lë muɔc. Dït cɔl Buny Riak. Lɛ path ë tɛm wek an, ayaŋ ë cɔl Wal William Kɔŋ. Arot car ala math. Ke bä rot ja car la math. Bä rot jɔ kuc a jɔ ke Monday. Yïn cɔl Deŋ Macar Monday. Ke Monday atɔ̈ live mɛn. Adiɛk ë gut an ë muɔn. Monday kan. Monday. Monday. Bär cuk. Bär cuk kan. Ke cɔl Deŋ Macar Deŋ ke Monday. Deŋ Macar. Wala ya Juɔŋ. Dït cɔl Wala ya Juɔŋ. Wala ya Juɔŋ bɛ̈n bei. Wala ya Juɔŋ. Wala ya Juɔŋ. Wala ya Juɔŋ. Oi, dai wek aa ke lem. Wek aa wa fec loi kë ciëër. Dït cɔl Aliap community acie këdiɛ̈ ku acie këdu. Këdɛn ë thiɛɛk agut cï tiek, agut cï moc, agut cï nya, agut cï meth. Dhok ë laak ë la gut ë gɛ̈ɛ̈r, wek acie rɔt lëu. Wala ya Juɔŋ kë bɛ̈n bei lɔŋ röt nyït ya. Diäŋde. Diäŋde. Diäŋde kë bɛ̈n bei. Dut. Dun Ajuɔŋ Makuac. Le cɔl Dun Ajuɔŋ Makuac ku ya piu në Kuɔl ajama, yïn acï dït cɔl Wal William acï be cök ka tɔ̈ piu. Dït cɔl Wal William ë wën yïn acuɛt piny. En ku dek lɔ yïn acï lë ba tïŋ ba lɔ ba Wal William ayök acï mën në bek lɔ cï. Makuac alɔ ku guɛi rɔt, woi ye, Makuac alɔ ku guɛi rɔt. Ke Makuac wek da piŋ na Makuac alɔ ku nɛk rɔt dɔ. Makuac alɔ ku guɛi rɔt. Dun Ajuɔŋ, wut jal dɛn a. Aje nɔk. Aja Makuac nɔk. Makuac thöl na kërɛɛc riɛt kuny bei. Hey. Dun Ajuɔŋ ace mɛnh looi, ace mɛnh pɔl kake. Dun Ajuɔŋ Awale. Dun Ajuɔŋ. Ke cɔl 1-0. Kumba mi kumba. Wani adhok ya, wani, wani, wani jukuei. Wani jukuei. Yen ŋa ɣën? Kenya Dhuɔm. Kenya Dhuɔm ke wani jukuei. Kenya Dhuɔm ke wani jukuei. Hello. Hello. Ni cï kueen. Logo de, logo raan. Wani cï kueen, arë tɔm. Wani cï kueen. Bala cï ke yiëth yuk, Kenya Thuɔm ke wani cï kueen. Kenya Thuɔm wani cï kueen. Cï jat ë jɔu. Wani cï kueen ka Kenya Thuɔm. Keny Macam ke wani cï kueen. Kenya Thuɔm wani cï kueen arë tɔm. Jur aa kuc ba. Tuŋ thok lɔ, tuŋ mɛn cï kac, cïn mɛn cï kac. Cïn mɛn Katanga cï kac. Lam nuat. Arëët Nyadiɛŋ kɔc ka dieth wek kɔc daai. Dït ë cɔl 1-0. Wani jɔ kuc kɔc. Adiäk agutan. Kurun ke bɛ̈n bei. Aguɔc man ben kɔc wä. Kurun de. Dït ë cɔl Garaŋ Gɔŋ, dun acuɔŋ Garaŋ Guac. Dun acuɔŋ Garaŋ Guac. Ë Makuac Guac, tɔŋ kɔc ka dieth. Ya ke rin cï nyum ku ka cïn adeet, aden den yen ja yelek. Në yɔɔk raan röŋ cïn wïc dɛɛu, raan alë bï yöt ya. Diɛt atɛ̈ny Faraj kën wek kɔc pïcë. Jiëŋ Deŋ. Jiëŋ Deŋ ɣɛn. Jiëŋ Deŋ kë bɛ̈n bei piny dɔm. Jäŋ ala wun tiɔɔk ke cï lɔ gɔ̈ɔ̈r. Jɔ dɔm yic, jɔ dɔm yic. Jɔ dɔm yic, dï cɔl Madiäŋ Deŋ. Akoor ku ke la ŋam raan thar. Ku ka ja cuai wala kan cuai. Jäŋ de kɔc wäär rɔt wala ya juɔŋ alɛ̈ŋ. Ja. Bara juɔk ëbɛ̈n bɛ speed acï tɛ̈p piny. 3 minutes back. Cï medan bɛ luɛl cuk yïn. Wala ya juɔk. Wala nya juɔŋ atɔ̈ medan ë yïn. Dït ë cɔl wala nya juɔŋ Madiäŋ Deŋ. Wala nya juɔŋ Madiäŋ Deŋ arɔt dɔm kɔc daai na clear ke luel akï clear. Wa tɔ̈ live piny Malual Tuk. Ë 1-0. Pan Ajoŋ Awal ke bɛ̈n ke cï rɔt kɔ̈u. Jäŋ Deŋ. Wek guai cɔ pandit. Wala ya juɔŋ. Wala ya juɔŋ Madiäŋ Deŋ. Wala ya juɔŋ Madiäŋ Deŋ. Madiäŋ Lok. Madiäŋ Lok. Madiäŋ Lok acie cuk cuɔt. Amuk. Amuk. Acie puɔl. Acie puɔl. Wala ya juɔŋ. Dït cɔl wala ya juɔŋ Madiäŋ Deŋ acie juëc. Acie muk alui nuɔm, nuɔm ke ayaŋ. Ayaŋ aye yït nuɔm. Bï a wun pol tɔ̈ ba cï raan nyin. Nya ba lɔ wëdi. Acïn nɔ̈r acï nyaai thïn. Kɔɔr yï jal lääu. Piny jal lääu. Ayïn ajam a wɛ̈t diɛn akërä ke ŋu. Number one. Number one bɛ̈n. Akääc wecin. Yïn ŋa diɛk kënë mande? Jɔŋ Ajïth ke Malɔl Macar. Cɔ pan ë thiaŋ. Juk. Jam Malɔl Macar. Cɔ pan ë thiaŋ. Ye cɔl wala nya juɔŋ raan path arëët. Raan löm cök, go raan piny thany, go raan puɔl, të kɔɔr bï bɛ matic, abï matic ya lër ya kë jari kueer raan, raan dɔm bɛ̈n pan Aliap. Diäŋ Deŋ Madiɛr pan Aliap, kuan yï pan yen Aliap guɔ̈p. Të kɔɔr bï raan ya kë jari. Ale raan dɔ cööt ka cie këde. Ku puɔl. 1 minute. Jäŋ aca yiɛk dït cɔl Awur Macuɛi. Alueel Awur Macuɛi na raan awaduɔ dït cɔl Jil Juɔt, aja na raan awaduɔ kɔɔr ka bɔ̈. Duɔi bar. Adäŋ rɔt path awä. Bar Ajɔk. Bar Ajɔk ayaŋ kë gal arëët. Path ŋuɛ̈t yïn kë puɔ̈n a jam Bar Ajɔk. An bï jal jam ya yï caŋ en ke kɔn. Yïn kɔn bï jal thɔ̈k. Ai. Yïn akë guɔ jam ë. An ë raan akër. Yïn raan akër. Cï puɔ̈u duɔ̈c amiɛt. Atɔ̈ Nhialic puɔ̈u. Ku yak mɛ̈t yï ke puɔ̈u miɛt. Yan puɔ̈u miɛt ku ka ya yam ka ye röt acï mëda. Apath. Gai. Raan en wutu. Bakin, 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 bakin. Dït ë cɔl Lual. Dït ë cɔl Lual Samuel acie kɔc. Acie nɔ yam cie nyar jur kɔc kamera. Aywa. Awok aye kɛt. Kalas, kalas, yïn ya. Yïn ya, kalas. Maguar. Na je kuëëth thon abukato. Këdï ye cɔl Maguar ke jam. Cɔl Lual Amer. Lual Mawut. Athel Madit. Dït cɔl Athel Madit. Cɔl Nyajuɔk. Bï ba ja tïŋ. Ayaŋ thok Maguar anɛŋ yïn ë duɔ̈ɔ̈c kɔɔr yic alooi. Awurɔ Macuɛ. Awurɔ Macuɛ. Bï riääk ke yï. Raan la ŋu? Kuɔth Macuɛ. Yala Awurɔ Macuɛ kööl raan ŋa jal. Kɔc tɛ̈ wek aa ke muɔ̈ɔ̈th, cuk röt nuɔɔn, luɔi ka wɔ page, luɔi ke share, liap community juëc ɛn köc. Wek amiäk piëc bɛ̈n wek kɔc cï daai. Wek aa ke lim, luɔi ke page da, luɔi ke share and invited your friend also. Kɔc cɔl liap community. Invited people. Aa ke lim kënë page duɔ̈n liap community. Ka ke muɔ̈th ëbɛ̈n, juëc ɛn kɔc tɛ̈n. Wok abï ja bɛ dhiac go tït juëc dɔn na yïn a juëc dɔn loi rɔt ke ba dhil ke tïŋ wek.